Mochanya Nsiongo imeye bunge ya Burabu county ya Nyamira ase omuyiga bwoko moenia omo subati obero murai ase amatuka mange omoske Catherine Nyamato nigo bono egatia barai korwase orogongo rwagusi banyara wikira naro naboigo ekero banyara gukwanera egati ya manganande amangana amange na ekirenga nigo kiarenge okuboria omogusi gochamo ase chingake ebunechiga naboigo nekero obagenderere komotogia ogonyagosira Nyamato koba omosubati obero murai ore obwengenjo kigima ase amatuko amange omoriketo Paul Kapokara agotoigorera norobotioro ase omuyogoyo igabwe birero nigo abanasiasa na nene bali bakoye benge serikali bagendere ko bakoye mochia kianda gekumi ase kiringa teraikirani magani ali abalirete chira. Kama tunampenda Catherine, tuige mfano wake, tusisimame maovu ya kitawala. Leo hii watoto wetu wameuawa, majenzi wameuawa, wamekuwa abducted, wamekuwa tortured na maovu nyingine nyingi. Health imesoroteka, elimu imesoroteka. Tusisimame maovu ya kitawala, tutoe sauti. Kenya ya tebile tani macho wote bega yote banga one. Kenya ya tebile ngaki. Kenya ya tebile ngaki. Ndo tebile choma tena hora bono more ko mere. Nonyina boni gobaja mochiria se kiriangatera omugusi egetari egekirano ase korengana mona barabo bagikirie hegati abaraibalia bakoya okoboko. Nataka mheshimiwa ufuate kwa sababu hiyo kitu iliniumisha sana. Mugaka na Jerusalem mko hapo. Mugaka na Jerusalem barengo. Naona unaingia bahari kitu imetoboka. Antabari hicho ya Kenya. Naona aneko bwambi bwa Moi. Bwambi wa Kenya tuli mutanga ni bwa Moi. No bwake baki. Ikato ngokwana. Yotu arekorora kanigisa kwegeke. Lakini tukasoko mirimo tukasoko tukatira tukababanta balonge baka na wanyakenya to yogamba juice akasosoko bulonge baka babo getu bosa baba solita kendo lakini bono najiri kulinga mna tukasoko tindarora mwana kororo kulinda sinsemo ya baraibalia bako serikali okoboko nigo batiri na bwikirano na kugenderera kuyigerera. Inche munajabe mokanya kundi omochumbo kitundu chache nodoga wes tuta asante sana Mungu awabariki. Arambe siasa boigo chubomo bumugusini ko chanyara ko bachikole mwasajaiga asigesa ko kyomo gusiki agendera ko bagekubori kwa bano bumo na nene asobochulyo bonene buri busyo ase egesa ko kyomo gusiki awoligwe komwa okoboko asobomo omuske Fred Okengo Matiangi. Itamani tobe amo na itorasi kwe agusi ya ikire ngaki tuwenete kwe banga tari banga batwani asenga kiye bono iga twatebire mugusi honde bwensi ogochosoka isiko ekerengere cy'umugusi ubani Wanchire Matiangi president ya sita. Matiangi nchini kurara ngaki kushimorani. Maturi bagaga kamera bao professional bachura tugengeshika hadi tuligichikura. Nchentore na bengete sei. Onye tura beke sei bono kwa nyori. Emiaka ya nesi ya creating kumaine radio. Naona na batebili
mtachete kubwatia shauri yenu lakini moko bwatia oboke murarari muraroro kurinda aseo yoboigo bwesokire kurwase kaunti ya Nyamira asirieta David Maraga gushikunyara kabaga kubudekere ky'Oburai bwense chingaki anyara kabaga gukwana nigo abananchi borokia gutagokegwa kwabo igoro rya kerengereri kia yem. Nataka kuambia kitu moja. Mimi nimesimama nitaenda mpaka mbele. Eginko ripoti gitaseni kia wanjite kia Gatembe kurugiga sinseme chiga cha ebunga ya Burabu akaunti ya Nyamira inchega nkuru kwa Polycarp. Mwancho